DZGB. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diretso na kan dalagan kan sa tuyang pagkaaldaw 25 de Febrero taon 2026 2:25:26 maray na tayaan ini igwa pang bola 2:25:26 pwede gayo diyan. Miyerkules, aldaw kan sa tuyang mahal na inang Santa Maria. Pasalamat lamang kita kay Mama Mary, our Mother Perpetual Help Novena. Taon-taon madadangog iyan sa DCGB. Alas 5:15 ang pagkahapon. Sa paghampang niya to kaining kaaldawon, ang mahal na Diyos dapat permitang ipigpainot sa gabos. Happy birthday sa mga nagakumpleanyo. Programa na pong Tingog kan Banwaan, naglalaom na yaong kamudyan, nagantabay, nagdiretso lamang sa mga naghinanyog man kasubago. Asin sasabayan kami sagkod alas 10:30 nin pagkaudto orog pa kamong mga yaon dyan sa San Roque kan Legazpi. Dyan sa Bunot, sa Bugtong, sa Krusada, sa Gugon, Rawis, Pag-asa, Dinagaan. Masaro-saro ka na naman ngayang barangay. Sa gabos na tabi sa sentro man. Maray na agad yan kay Madam Pilar Akende. Sa Gold Street and Good Luck Novelty. Pati naman tabi dyan sa tuya man paradangog. Suportador dyan sa Costa Enterprises. Maray na aga Madam Bet Costa. Kumusta ka mo digdi sa kuan sa kalabaan kan Kalye Rizal Kabangan Puting Daga. Diyan sa Binanwahan lamang ang pinagsisibot-sibutan. Old Albay District, Washington Drive, diyan sa Teachers Village, Airport Site. Yan sa mga saudan kan Legazpi sa barkada ta dyan sa Lodovize Tailoring, maray na aga tabi. And sa likod kan Divine, so para dangog taman yan, Elevanza. Morning. Sa Daraga, siyempre, ang number 1 ta dyan, Petron Tap Gas Gasol. Tamang-tama udto na naman baga. Petron Tap Gas Gasol dapat sa kusina. Sir Ato Lim? Kumusta ang tropa dyan? Sa gabos na tabi, welcome na sa programa sa Sagkod alas 10:30. Kay ribata dyan sa luwasan Mega Force Patrol. Chief Jimmy, Pading Al, Pading Jomar, Kumpareng Al, Kumpadring Jomar, si Joshua, si Angel, si Karen, Manibela, si Henry Mata, Master Control, ang yaon dyan. Nagmamanihar, nagsusuperbisar si Chief Tech Ramir Tanay. Sa newsroom, yaon dyan ang tropa. News Director Mardila, si Madam Shaleron, Jen Matthew Baliran, Nicolan Gloriani, Jimos Barrios, si Surumadanin dan mga istorya lokal, national, international sa indong nadadangog po digdi sa DCGB. Newscast asin news break. Nababasa dyan sa official social media news portal kan DCGB and DCGB News Online. Siyempre, may broadcast man kita sa internet worldwide, netwide. Ang nagnavigar dyan, Jerome Nico Martinez. Kasabay man na sa tuyang mga OJTs from Cat College.
Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, sa indong pong Public Information Officer ng Bayan. Ang PIO ng Bayan, si Pio Fernandez, maray na agatabi. Gabos-gabos diyan sa Katanduanes, maray na agatabi sa indo. Pio Fernandez, tingog kan banwaan sa DZGB. Yan. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Kasabay taman si Billy Joe Buendia, si Jazim Ariola, kan Kat College. Mga OJT, sinda na po ang nagbubuhi kan sa muyang broadcast both sa mainstream radio, traditional radio, AM band, and sa muya pong broadcast worldwide, netwide. Yan, seldom kitang magpuon nin obituary o pakikidumamay, kaya lang may kunyang kita, may personal kitang amigo, and pag-iribata pa sa hanap buhay na mahingalo na tabi midbid nindo si Tam Harilya, si Papa Tam na Harilya. Ini ang mga kabady niya to comrade ta ini sa hanap buhay. Dati siya sa DZRZ nag-DZRZ yan, and then nag-RGMA yung campus radio. Tapos ngunyan tabi kan na mahingalo siya. Before siya na mahingalo, he was connected po sa provincial government of Albay. Diyan sa opisina kan gobernador. So nakikigman kita kaso banggi, tanahiling ta mismo so post kan familia na mahingalo na po si Papa Tam na Harilya. Saro ini sa mga makonsuelo na kairiba niya to. Gulpian sense of humor ka ini. Buda matibay ini minakanta. Nadangog ba ni magkanta si Tam na Harilya? Halangkaw ang boses ka ini. Pigakanta ka ini, so basta mga pamoso na yung old time favorites bagay, maski mga bagong kantangon yan. Itong so Sweet Caroline. Yan, kada ko lang mga pigakanta ka ni Tam na Harilya, manasa puro kandila ko tabi. Nagkakapirang piyesa na pinagkakanta niya. Buda pag minakapot ini mikrofono na nagkakanta siya, may mga adlib siyang makaulok talaga, So, Papa Tam tabi, the last time na maghirilingan ka ini, several weeks ago, kasabay taan nagkakapirang mga amigos. So, namahingalo na po ang sa tuyang pag-iriba sa broadcast media si Tomas Papa Tam Harilya. Yan, rest in peace tabi, and kahirakan kan mahal na Diyos an sa imong kalag, and condolence sa familia Harilya. Ay nako, si Papa Tam, dahil nining dakol na diferensya pag iapudan mo kung anong mga dahil dakol na rolot gotan, yaon yan. Ngunyan tabi, sige na tabi Papa Tam, pahingalo na po yan. And salamat sa pagiging amigo, and sa serbisyo mo man sa komunidad, kan ika-aktibo pa sa mainstream media. Farewell tabi Papa Tam Harilya. Yan. Diyan da sa St. Peter's yata yung burol. Diyan na banggi yata. Ayaon na diyan, and the succeeding days ia-anunsyer na sana siguro kan familia an internment, an lubong kay Papa Tam Harilya. O di yan tabi, dire-diretso na kita kan sa tuyang mga pag-restorya. Nasa linya si Karen. Okay ba yung connection ni Karen Nicole Ala? I-preparar ta. May interview si Karen? Wala naman. Sige. Report si Karen hali dyan sa luwas. Aramon tamo na bungkaras kan informasyon sa palibot. DZGB On the Spot Report. Engaging. I-connectar ta daw kay Karen.
Karen, marhay na aga. Go ahead na. Yes, thank you, Sir Tio. Nagpatanid si Board Member Attorney Melissa Abadesa bilang Chairman kan Committee on Tourism na day na ining may tataong kasimbagan sa anuman ang mga concern may relasyon sa gigibo na Magayon Festival matapos na sa nang masibukan sa iyang tulitiba bilang hababang miyembro kan Execom. Iyan ang ipinahayag kan abogadang kinatawan matapos ng iriorganisar ni Gobernador Novonosor sa Junta Provincial and Executive Committee sa nasabing festibidad. Sigun kay Attorney Board Member Abadesa, medyo makapanibago sa iyang parte bilang Chairman kan Committee on Tourism na matakdag sa nakagisna niyang pamugtakan bilang Vice Chairman kan Execom sa Magayon Festival noon na taon sa pagsabing kung in kaso man Sir Tio may bumutwa na mga darakulang concern asin kahaputan durante kan pagpralano asin to mismong festibidad. Wara na ning boses asin kasimbagan ang Committee on Tourism po dahil sa giniguna sa ining simpleng membro kan Execom. Lininaw ni Board Member Abadesa na kan mga nakaagi kayang taon Sir Tio na siri, ang usual talaga na Vice Chairman sa Execom kan Magayon Festival iyo ang Committee on Tourism kan sanggunian panlalawigan kan Albay. Kung kaya nagpahayag nin siring na pahayag ang abogadan kinatawan, talaning ipahayag na nin formal sa sanggunian na anuman ang mangyari durante kan prananuhan, ang maninimbag na kaan, ang piniling bagong Vice Chairman kan Execom na si Provincial Administrator Rolly Rosal. Iginilid na so Chairman Committee on Tourism ginibo na sa ng ordinaryong membro kan Execom kan Magayon Festival ngunyan na 2026. Yes, Sir Tio. Oh, ano yan na kasuarin nangyari biglaan sa na iyan tabi? Kasuhapon lang tabi ni Sir Tio na magtatapos na sa regular session. Katigre organizer ni Governor Rosal, ang chairman, siyempre ang gobernador, ang co-chair, iyo si Vice Governor Didayto. So ang Vice Chairman ng ngunyan tabi Sir Tio, instead na ang Committee on Tourism, ang ginibo na si Provincial Administrator Rolly Rosal. Si kinatawan Rolly, ang Vice Chairperson na. Yes, Sir Tio. Naku, anong tara mo ni kinatawan Melissa dahil na siya ning masyado pang kung ano pa man. Dahil nangaya kong boses dyan kung ano ang mangyari sa pralanuhan, kung ano ang mga concern. Sabi na ba nangaya ko, na usual na ang komitiba ko ngayon ang dating Vice Chairman, itinaula sa iba, dahil naluwas na ngaya ko dyan. Medyo may date na hugot, ano ba? So, pahayag sa hiling dyan kan mga nakakamasid sa pahayag ni kinatawan Abadesa. Ayan. Sabi Sir Tio kan mga ibang kinatawan. Lalo Sir Tio si Board Member Harag Imperial, bad niya pwedeng i-amendment nila yun iyan ni Governor Rosal bilang chairman. Sige. Ayan tabi Sir Tio report, Karen Ana, DCTV News. Thank you so much tabi Karen. Ano tabi? Okay, so sige. Pero sige lang ang masabi ko, tawara. sige po. Sige. Mga tugang, Karen, salamat din maray sa report Karen o yan kaya na-connectar taan linya kay kinatawan Melissa Abadesa. Makuha kita nin precious time manungod sa development na yan sa parang ano bang nangyari dyan, reorganisasyon ba o sa Execom kan Magayon Festival. Maray na aga tabi kinatawan Attorney Melissa, si Pio Fernandez tabi kan DCGB, we are on air na sa programang Tingog kan Banwaan. Good morning, Sir Pio. Good morning po sa mga nagdadangog kang sa imong programa. Maray na aga po. Primero salamat sa oras tabi kinatawan Attorney kinatawan katatapos lang kang report kan sa muyang koresponsal si Karen nag-attinder dyan kan session sa Sanggunian Panlalawigan. May informasyon na you being dati yung Committee on Tourism ang Vice Chair kan Execom. Ngunyan tabi da parang may bakuna arog ka ng setup tabi.
Siguro po manungod po ini duman sa executive order na pinaluwas po ni Gov na na-receive kang sanggunian kahapon. Kahapon po kaya sa agenda sa tuya po na pigtawan po ki emphasis no para at least for the information po kang gabos na miyembro na with the creation of the executive committee na iyo po ang primeramente magha-handle kang mga concerns, anong mga kaipuanan, activities and highlights kang Magayon Festival. Nanutaran ko po kayo duman, Sir Pio, that the chairman of the Committee on Tourism, like before po kasi, usually kung bako siya co-chair, vice chair kang executive committee. Kahapon po, tigtawan doon ko lang para at least aram po kang sa tuyang mga pag-iriba sa sanggunian na ang sa indo pong lingkod bilang chairman po kang Committee on Tourism, day po kita dumanangaranan as co-chair or vice chair, no? So, parte lang po kita kang miyembro like all of the other board members. So pero sabi ko okay din naman kasi yung hinaranan po duman na co-chair is the vice governor. So okay din naman po yun kasi he is the next higher in rank, no? And then ang sa tuya pong ang na-appoint po duman na vice chairman is the provincial administrator. So sabi ko okay lang, piktawan ko lang na notisya sa mga pag-iriba ko sa sanggunian that if there will be questions about the Magayon Festival, baka po di ko sinda matawanan ng konkreto ang maray na kasimbagan even if I am the chair of the Committee on Tourism because just like them, parte lang po ako kang sa mga member duman po sa Executive Committee. Ay, opo. Ma'am Attorney Melisa, ang pagbilog ka na Exicom na nagmamanihar ka yan na Magayon Festival, on a yearly basis ba pinagbuburbago yan o igwa talaga nin steady dyan na miyembro year in year out tabi? Usually po kasi executive order lang naman po yan. So that could be changed annually. Kang sa tuyang gobernador, sa discretion niya naman po yan kung sisay po ang muya niya pong ilaag ng mga tao dyan or mga opisina sa executive committee. So nasa diretsyon niya po yan kung sisay man po ang gusto niyang ilaag dyan. Sabi ko lang, tigtawang doon ko lang ito, Sir Pio, para at least kung may mga apot po sinda, dahil sinda mabigla ang mga sakuyang mga pag-iriba if dahil po ako masyadong knowledge about po sa paabot na Magayon Festival because I am not significant member of the executive committee and then di man ako po naiimbitaran pa sa mga meeting na nahiling ko na sa post, no? May mga nailan ako sa social media na mga initial meetings na for the preparation, day din po ako duman kabalik. So day talaga ako as of now, sorry kung aputon mga na ako, Sir Pio, day po akong information about the preparation of the Magayon Festival. In comparison sa nakaaging mga Magayon Festival, pag-arog kayo ni Attorney Kinatawan sa preparation na nagkakaigwa na ning involvement yung Committee on Tourism kan sangguniang panlalawigan over? Yes po, kasi if I remember kang 2023, no, kasi may last year baga wala po kitang Magayon dahil election. So the provincial government opted not to conduct the Magayon Festival because of the so many prohibition. Pero ka mga nakaaging taon po, sa bulan po na ini, lalo na po pagka Marso na, una po kami I was even tasked to assist, no, to head up na ang sa tuyang Pitikaw tourism office sa pag-assess, pag-imbita, pag-preparar kang mga iba't ibang organizations
and to select and assess itong mga possible events na ilalaagta sa Magayon Festival. So, dakula so naging partisipasyon ta, especially nung 2023, para po i-establish ta so highlights na mga events, no rin so official na celebration during my time when I was the co-chair ng satuyang former governor Grex Lagman. So nag-decide kami ka ito, nagibuhon lang siyang 2 months para po for so many consideration, and we would like to concentrate duman sa mga importanteng events, no, and then syempre para so funding din at that time i-focus sa mga importanteng events. So at this point in time, during those time ko po involved, talagang grabe na susamuyang pagprepara po. Nakikipag-ulay na kami, nauna sa pag-submit ka mga listahan kang mga possible proposal na kang events, and then kinakaulay mi na sa mga organizer para po mahiling mi kung gano'n ka-importansya po ang mga activities na mo yan nindang ilaog sa Magayon Festival. Was there an inclination, madam, na narireparo ka na kung mga na iyan, explicar mo, before na i-involve ka ngunyan, medyo narireparo mo na pigsa sa gilid ka until kasuhapon na ilinuwas itong informasyon na ito, tabi na miyembro na sana ang Committee on Tourism ka na Execom? Although po nahiling ko na sa mga social media na nakapost po sa office ng Pitikaw and even sa office po kang governor and then sa PIO na may mga initial meetings na po sila about the Magayon. So before po kasi, duman pa lang sa initial meeting, naiimbitara na ako before. Kumbaga, parte na ako sa mga, kumbaga nagbe-brainstorm about anong gigibuhon ta, anong mga Magayon na activities, etc. So I just disregarded it. So, sabi ko, I am just waiting for instruction kung ano po ang mga decision kang executive po para po maging parte ako or kung ano po ang maitatabang ko sa pagprepara para sa Magayon Festival. Until I was given a copy po of the executive order regarding po sa composition kang executive committee. So duman po nahiling ko ngani na arog po ka mga iba pang mga miyembros kang Sangguniang Palalawigan, mga board members na parte lang po ako duman sa mga member kang executive committee. So I am the chairman of the Committee on Tourism was no longer given a significant position duman sa committee. Pero sabi ko, it's okay. Discretion po yung kang gobernador. Nasa sa iya po yan kung sisay po ang mga muya niyang ilalaag dyan. Sabi ko lang sa kuyang pag-iriba kahapon at in-inform ko lang sila kasi baka po kaya mag-expect sinda sa sakuya na syempre aram ko sa mga bagay-bagay sa preparasyon kang Magayon. So in-inform ko lang po sinda na ang sa inda pong pag-iriba na chairman kang Committee on Tourism is just one of the members na aro po sa inda. So probably we will just look we will just look forward sa mga inputs or information ali po sa satuyang vice governor kasi siya ang co-chairman po ngunyan kang executive committee. So kung meron mang representation na marahay ang Sangguniang Palalawigan, it will be the vice governor as the co-chair of the executive committee. Ayun, oo. So vice governor si Diday iyo ang co-chair na dati so executive committee kan tourism, Committee on Tourism ang yaon diyan tabi ano po? Apa. It's either I was given previously a position na kumbako co-chair, vice chair. Ayun, co-chair o vice chair. Vice chair pala ano. Now tabi what would be the repercussion kumbaga anong gustong sabihon ka na tourism, inibagang Magayon Festival is a tourism-related major activity and yet yung Sangguniang Palalawigan Committee on Tourism, from being a co-chair, naging na lang na ordinaryong miyembro tabi? O vice chair pala, naging ordinaryo?
Yes po. Sabi ko nga it's the discretion of the governor. Even despite of not only as chairman of the Committee on Tourism, but my previous backgrounds of handling activities sa Magayon, and ang satuyang dakulang involvement and participation from the previous years, and at the same time as chairman of course ng Committee on Tourism, saro po iyan sa talagang major na responsibility kan sa tuyang committee na tabangan po ang satuyang executive branch sa pagpopromote kang satuyang turismo digdi po sa satuyang probinsya, especially during the celebration of Magayon Festival. So kita po ang talagang nagiging boses, nagiging representative kang sangguniang panlalawigan naman po sa preparation kang Magayon Festival para po kung ano yung mga kaipuanan kang Magayon Festival. For example, halimbawa nagkulang nga sa budget na naalokar para sa Magayon Festival and kaipuanan ki additional na funding, so nagja-justify po kita as member, as part, as a significant member kang executive committee, nakakapagdepensa kita kay Matanos nyata nag-aagad ki additional funding ang Magayon Festival. Ano kung may mga kaaputan po ang satuyang miyembro sa sanggunian, kung ano po ang preparasyon, ano ang plano, paano mapopromote ang probinsya kang Albay, ano po ang kumbaga mga significant o highlight activities kang Magayon Festival. Sa tuya po iyan na nasisimbagan as chairman of Committee on Tourism dahil igwa po kitang first hand na participation po duman sa committee na ito, no? Kumbaga talaga kaiba kita sa pagbi-brainstorm sa pagpreparar kang Magayon Festival. So dakulaon po ko ta na importansya na ang chairman kang Committee on Tourism talaga is also part kang major composition kang satuya po na executive committee. So kaya nga ni po pagkailing ko ito, sabi ko wala mo po kita magibukan ta discretion iyan ko, but however I informed the sanggunian members na di ako makakapagtaok ki mga Magayon na inputs, di ako makapagsimpag ka mga kaaputan nindo, and I myself di ako makakapagdepend sa tulos ka iyan kung later on may agadon po sindang additional funding para po sa pagpreparar kang Magayon Festival, which it usually happens kasi na nag-aagad po sinda kay additional nag-augment po sinda kasi nga ni po bako man dakulaon ang nilalaat ta dyan sa Magayon Festival celebration kasi nagdedepende po siya kung anong mga activities. So madalas for several years nagre-request pirmi sa sanggunian ki additional funding para po makadagdag tuman sa current fund na iniag sa budget year. So sabi ko lang di ko iyan madedepensahan kasi bako man ako parte kay ito, so they will defend it themselves. So mga nagpreparar po ka ito, they will defend it themselves before the sanggunian kung ano po itong mga kaipuanan yata po, kaipuanan ka itong kung mag-agad man po sinda kay additional funding, ididepensa ninda ito, and then kung ano po sa mga naging decision ninda sa pagpreparar po for the Magayon Festival. Pero kung kita po kuta na significantly part kang preparation, tayo po mapan ang executive committee kasi nyauna ako So ako na mismo ang kumbaga ako na magiging boses kang executive committee duman sa sanggunian para sa pag-i-explikar. But for now, since bako po ako significant member, di ako makakapag-explikar para po sa inyo. So they will do it themselves. Okay, so was the significance reduced to a greater degree tabi level? Sorry? Was the significance kan Committee on Tourism reduced to a greater level tabi? Reduce? Oo, reduced to a great level tabi. Na medyo kasi syempre from the usual po na task na itinatao sa committee chair kan tourism. So kumbaga di kita nagkaigwa king Magayon na involvement dyan. Pero sabi man nga ni BM Harold kahapon nabanggit na they might daw ask the governor to amend the executive
committee, the EO, the executive order, para da po i-reconsider ang chairman kang committee on tourism. Sabi ko, it's okay. It's the discretion of the governor. I am not even demanding for it. Sabi ko naman, kung kita po pigiling na importante dyan, and then so kapasidad ta, and then as chairman of the committee on tourism, so be it. So basta po tigtawan ko lang and then I'm still nao naman ang suporta ko kung ano man po ang agado nila sa sanggunian level. Of course, I will do that because that is part of my as the chairman of the committee on tourism. Kinatawan Attorney Melissa, salamat sa oras asin informasyon. Mabuhay po ka mo. Mabuhay po kayo mo, Sir Pio. Padagos po mag-ingat and maray na aga po sa Sapriaga, boss. Thank you so much mga tugang si Attorney Kinatawan Melissa Abadesa. Manungod yan sa istoryang yan dyan sa sangguniang palalawigan na kaso hapon yun na nga ni Anday na naging vice chairperson yung namamayukan Committee on Tourism kan sangguniang palalawigan sa pinagprepararan niyan kukondusiron na Magayon Festival. Puno po ni ewan ko kung hugot or what, pero ang sabi baga ni Kinatawan Melissa Abadesa, tama ato on a legal point of view, tabi for all legal intents and purposes, it's the discretion po ka na gobernador kung executive order nga niyan if he puts trust kung sisayan sa iyang titiwalaan na magiging katabang sa pagpadalagan kan mga mayor na aktibidades po kan Kapitolyo, and we should respect it much, tabi. Kaya lang hinaputa baga to quote, and ang quote ka Kinatawan Melissa Abadesa, no longer a significant member. Yung significance was reduced to a greater degree. Miyembro na sana siya, bako ng vice chairperson. Totoo man baga mananggad. Pag bako ka ng vice chairperson, how can you defend much yung mga dapat na i-defend sa mo dyan na pangangaipo na hagado na sangguniang panlalawigan in support kan mayor na aktibidad na ayan kan Kapitolyo, which is Magayon Festival. And take note, ang Magayon Festival is one of the showcase sa lado kan tourism kan probinsya nin Albay. Diyan ipigapahiling. Kaya lang, paano yan? Yung Committee on Tourism, inali na sa pagka-vice chairman. What is happening, tabi? Ay, nako. Puno ng kulay ang ating buhay. Oras Pilipinas, alas 9:34. An oras hatod sa Indokang. Tandwilight, gaan ng may kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8
a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Ravvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Ravvax Tabaco, beside Siga Hospital, Ravvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Ravvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Ravvax Pilar, Ravvax Castilla, Ravvax Piudaran, and Ravvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Pre, si Gerald Anderson to. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mapangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 190 pesos SRP lang, meron ka ng 2.5 litro. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Piudaran Albay sa pamamayo ni Mayor Vanji Arandia asin kan Sangguniang Bayan sa pagkikipagtabangan kan Municipal Tourism Office ang Tinapa Festival 2026. Poon Marso 8 hasta 15. Uya ang mga highlights kan walong aldaw na selebrasyon. March 8, Holy Mass, ribbon cutting and opening of Agri-Trade Fair and Night Market booth. March 9, Tinapa Culinaria Year 4, Bodybuilding Competition. March 10, DLC Exhibition in Dak Piudaran. March 11, Mutyan ng Piudaran 2026. March 12, Zumba Festival Fitness Competition. March 13, 62nd Piudaran Day Program, Military Parade. March 14, LGBTQIA and Night, Glitz and Glam. And March 15, Street Dance Presentation and Float Parade Competition. Asin kanakol pang iba. Ang Tinapa, iyo ang produktong lihitimo gikan sa Piudaran Albay. Manami, Tinapa Festival 2026. Tinapa Festival! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tingugan Banwaan, Pio Fernandez. Diretso na kita kan sa tuyang mga pag-orostorya digdi sa Tingugan Banwaan. May nagtek sa tuya na reaksyon duman sa pag-interview ta kay Kinatawan Melissa. At ang ita pinatara mo pa man si Kinatawan na day naman nganing impormasyon na mako aday makukuha. So reaksyon niya ang kinuata duman sa yun na nga ni ang dati the vice chairperson and committee on tourism sa Sangguniang Panlalawigan ngunyan miyembro na sanakan komite. Yun po. Pero insofar as itong kung ano sa impormasyon manungod po sa Magayon Festival activities, preparations gabos, we never touch into it. Taday naman nga ni isang maitataram. Duman lang kita sa hururo na insights niya na for so long a time ang Committee on Tourism iyo ang vice chairperson kang executive committee na nagpreparar po kan Magayon Festival bilang ang Magayon Festival baga sa major tourism come-ons programs ka na lokal na gobyerno. Kaya gigibong vice chairperson diyan ang kunyan ang sisay man na mamayukan Committee on Tourism. So ito ang kinuhaan taning reaksyon. Sabi ba ang Kinatawan na Abadesa, diskresyon yan kan gobernador. We should respect it much for all legal intents and purposes. Tabi ano? Sige, nasa linya si Joshua Bino. Diretso na kan mga istorya pa dyan sa luwas. Karen, thank you so much pala sa impormasyong kaso bago ha. Dahil ko na kuan marita na kontakta na kaya paano si Kinatawan Melissa. Dahil ta na tawanin kunyang paso patapos ng report ni Karen kaso bago. Ano? Nasa linya si Joshua Bino. Aramong tadaw ang mga impormasyon pa dyan sa palibot sa sayang mga area of responsibility dyan sa Daraga. DZGB On the Spot Report.
Joshua, maray na aga, go ahead na. Yes, maray na aga, Sir Pio, maray na aga sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong bareta, wara na nin makakaulang sa plano kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay na ibakal nin mga pick-up trucks ang kantidad 78 million pesos na pondo na gagamiton bilang rescue and emergency vehicle kan mga barangay igli sa munisipyo kan Daraga Albay. Kung matatandaan, sarong ordinansa ani na probaran kan sangguniang bayan, ang ordinansa ini iyo an minatugot na magbakal nga ni na nin pick-up trucks ang lokal na gobyerno gamiton bilang rescue and emergency vehicle. Kasudma naman Sir Pio sa sesyon regular kan sangguniang bayan, sarong resolusyon na naman an inaprobaran na iyo na an minatugot kay Mayor Victor Terete na gamito na ang pondo pambakal ka na sabi ng mga bihikulo. Ang pondong ini, kantidad 78 million pesos, yun ini ang Local Government Support Fund o kaya LGSF na hali sa Department of Interior and Local Government o kaya DILG taong 2024 pata di Sirpio nag-abot digdi sa munisipyo kan Daraga Albay. Kung baga unused funds pa iyan, 2024 sayang pa. man kung dahil da Sirpio mapakinabangan ta kung dahil ito magagamit, Yan. automatic ibabalik Sa gobyerno, sa kabankan gobyerno. Tayo anang kunyan, iyon ang konsepto baga Joshua, masegway kita ning diit para sa karaman po niya to gabos ang anuman na departamento di gobyerno o lokal na gobyerno pag titawan iyanin kantidad kwarta pipabulusan kan ning fundo hali sa gobyerno nasyonal dapat pigagamit yan according to its intent and purpose. Tanganing maserbihan so komunidad. Halimbawa ngaya so PhilHealth tinaawaning pundo na arog ka ini. Dapat gamiton nila yan. Pag dayan ginamit, gusto sabihin, day ka nag-perform. Correct. Masasayang sugod piga para tao sa imo kan gobyerno sa laog ning sarong taon na pig para saray mo sana day mo pig utilize day ka nagtatrabaho day mo nasisirbihan sa komunidad kaya ibabalik yan sa kabankan gobyerno ta ialokar na sana sa iba na duman pwedeng gamiton para sa serbisyo ngunyan ining sa Daraga tama yan na ginamit yung unused funds na ta 2024 ta kundi ibabalik yan sa kabankan gobyerno. Tama. O ngunyan ibabakal na kan na mga so rescue vehicles na pick up Roger, to that pick up truck ini tabi Sir Pio. Pick up truck I should say. So maging pogi ang mga kapitan del barangay lang yan. Correct. Poging dyan si Kap. Ito convert as rescue and emergency vehicle. Uyo, gunmuan. Ang istorya, muya ko ta palitan ni Mayor Victor Perete na so bako pick up trucks. Kumbaga takadaklan baga sa tiga papanaokan gobyerno sa mga style van, cross van. Na pwedeng lunadan kan mga residentes ngaya o kung ano. Kundi naka-specify na palang duman sa guidelines kan DILG. Yan. Naarog ka itong klase ke behikulo ang dapat bakalon. Sinunod kan alkalde, so gusto sa nang ipautob kan guidelines. So nagpasumitir so alkalde, ang gusto ko tana so parang van baga na pwedeng lunadan kan mga residentes. Kung di daing maginibo, the hands are tied kan na lokal na gobyerno, sinunod sugiya kung ano ang gagamitan, paano, ano ang espesifikasyones na gagamitan kang kwartangan. Roger. Kaya pick up ang babakalon. Tama. Pogi ang magiging mga kondyan, kapitan. Pero yan, na konsak. Tigsararo, 54 tabi, Sir Pio. Uyo, good mo, 50. Ma-purchase. Yan. Kaya nahapot ko nga sa nag-sponsor kan resolution kasod ba, si Consolator ni Ayan, niya ko, may ordinansa na, may pasigunda pang resolusyon. Sabi niya, iyo nga iyan so nasa guidelines. Yan, authorizing the mayor. Kay Puan Sornodon, and kumbaga yun ito Sir Pio na panhuri, resolusyon na may na-autorizar sa alkalde na gamito na ang nasabi ng pondo pambakal kan mga bihikulo. Remember, iyon ang battle cry baga ni Mayor Vic Perete.
ang gobyerno, lokal na gobyerno, nagmamakulog bakong nang kukulog. Ang gustong sabihin niya, nagmamakulog sa anong paagi. Sunodun ta, ang giyakan gobyerno, tanganing daing makulgan, daing mabalgar na lay. Correct. Ang tao masirbihan bakong makulgan. Kaya, okay, gusto ko ta nadabagan ni Mayor Vic itong nahiling tabaga dyan na mga rescue vehicle na gari pampasayro, kundi da ipalan pwede. Sabi palan kan giya, kan DILG, gamiton an ibakal pick up, rescue vehicle, parang araw kaan. Sige. So yan sabi, Sir Pio. So hahalat-halaton lang yan ang mga barangay. Ito siyempre may mga aagihan tama na proseso sa gobyerno. Pero baka lamang 2026 or early 2027, umabot na yan, Sir Pio, yung mga bihikulo. Tutukan ang kuangkaan, siyempre mabiding yan, gabos. Sagkod sa blessing. From bidding to blessing. Ipaparada siyempre dyan sa for transparency purposes. Ang abangan ko kung saan iparada, di man makasadig sa tubangan kan munisipyo. Maski symbolic sana. Maski nagkapira sana. Tapos, taraman man si Mayor Vic, buraratan niya sumakapitan, mag-disponer ka mong garahe ka na tol-tol. Buda pang maintenance. Pang maintenance lamang, change oil, goma, bakong subaruga nagamit siya na bako. Kung ako kay Mayor Vic, lagpitawon kan mga kapitanan, pag nahiling kong kakarag-karag nan, maninibag ka mo sa ko, ibaga. Because ang kadaklan, Puera de los Ubos, pag autokan gobyerno, labot ko maturo change oil na mga basta rabas kong rabas. Pugi, pati ta, pick up. Pick up. At ako na ko kay Mayor Vic, buraratan ko mga kapitan. Sige, so day ning garay day pagtawan. Buda sa maintenance lamang. Sige. Okay. Anyway, Sir Pio, yan ang dagdag niya itong istorya. Alidigdi sa Daraga Albay, Diyos Fabino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa Daraga. O yan tabi expect sooner or soonest or later. Halimbawa, makaka-port size na yung lokal na gobyerno ni 54 pick-up trucks. Para po yan dyan sa gagamito na rescue vehicle kan mga barangay. Sige. Si Pading Al, okay ba yung linya natin kay Pading Al, kay Angel Buda, kay Pading Jimmy? Kumpadring Al, good morning man tabi. Please go ahead na. Salamat tabi pag-ataman sa salod sa mga revolusyon na pigigibo mo niyan kan gobyerno lokal digdi sa Legazpi City. Sa pahayag ni Mayor Isiam Ismael, padagos mo niyan ang pagde-develop kan Legazpi City Hospital na madagdagan ang mga ekipahe para mas na maging sufisyente ni sa pangangaipo kan mga pasyente na dahil na magparasiring pa diyan sa Bicol Regional Center o BHRMC asin iba pang mga pribadong ospital pati naman ini kan ipig taong tabang kay ito kan ako Bicol na 100 million para sa pagde-develop kan Legazpi City Hospital. Ngunyan, paluway-luway naman ining pigi-improve. And pera kay ni, ang health center man na tinugdok digdi sa barangay Humapon, napapakinabangan naman ini kan mga residentes na yaon digdi sa southern part kan Legazpi. Masurunod naman na i-develop ang mga yaon dyan sa northern part kan syudad. Tiginguan ko niyan kan city government na maging sufisyente sa bulong parte na ini kan revolusyon para sa paglalaban para sa salud, lalong-lalo na kan mga Legazpeño. Bakong sa revolusyon na yan kurarat sa kalye. Iwa yan. Kunyan Aldo, bagayon. Iwan pamuso ko niya na termino, revolusyon. Iba na kunyan revolusyon. Revolusyon sa salud. Buda ang kuan, ang health is very close to the heart ni Alcalde. Bakong nurse yan si
Mayor Isam. Ay, baga, Gundo. Nares baga siya. Oo. Kaya, siyempre, aran manangad sa puso niya salud kan mga yaon sa barangay. Buda, aram niya ang in and outs kan operations nin yan na mga hospitals, kaya madali ang pagkuangkaan, ang pag-conceptualize, buda ang pagproseso. Taisi niya ang operasyon kan mga hospital, mga health center, communars. Yun, Kaya very active ang coordination in that. Tapos head baga dyan sa City Hospital. Okay. Kaya anyway, dakulo naman ang nakikinabang, dakulo naman ang pasyente na nakikinabang dyan sa Legazpi City Hospital. Roger. Yan ba yan informasyon pa, Giraray, halay sa City Hall, Alarmar TV. Thank you so much, kumpadre Ngal. DZGB. Halay dyan sa City Hall. Nag-practice na su import kang talk and text? DZGB. Si Bol. Nag-practice na. Gari mahiling na naman ako ng PBA sa telebisyon. DZGB. Magka-interest naman kita kini sa PBA. Gari madakol na naman ang mga viewers, lalo na duman sa Araneta Coliseum o sa Rizal o sa MOA. Dati baga piglalangaw. Pwedeng mabuhay si Bol. Iyong mabuhay kan PBA Giraray. Oh, data man ito tayo. Tugtog man ano man na. Tugtog kan gozos. Si Angel nasa linya. Angel, good morning Angel. What's happening? Yes, good morning Sir Pio. Good morning sa mga paraan tawe. Sabi da Sir Pio, bako na ball squared ang apo duman. Ano na? Ball. Totoo ito, Sir Pia. Inda, man kanta. Ilingon tangani kung paano ang pag-fight kan so stadium barker. Tapos ibang apo dyan, stadium barker o commentator. Sa barangay may kaya, Sir Pio. Commentator ang apo dyan eh. Ipinasok ang tres. Ball, 3 points! Iyo, gano'n na. Sige. Anyway, Sir Pio, good morning po, Giraray. Sa mga dugang tapang bareta, nasa 20 pesos sa good 120 pesos ang kahagadan na Sir Pio kan labor as in management sector sa probinsya kan Albay na aumento sa sweldo para sa minimum wage earners sa pribadong sektor sa Bicol Region. 20 minimum, maximum 120. Opo, sa probinsya kan Albay lang yan, Sir Pio. Okay. Ini Sir Pio ang resulta kan ginibong public hearing kan Regional Tripartite Wages and Productivity Board kasuhapon na ultimong ginibo digdi sa probinsya kan Albay kung saan inatindiran ini ni 75 representante hari sa labor sector as in 139 naman na hali sa management sector kung saan pigdangog digdi ang sa indang mga sentimiento as in kahagadan sa pag-umento kan sweldo. May mga session Sir Pio kasuhapon na 120 pesos ang pinakahalangkaw gigibuhon ini Sir Pio sa duwang tranche. May enot 60 pesos ngaya kung natutugutan asin nga so ikaduwang tranche gigibuhon ngaya 60 pesos naman ngaya. Duwang pago. Opo. May session man Sir Pio sa Ladocan labor sector na may 50 pesos, may 35 pesos sa pagsasabing unpresented Sir Pio na 435 na sweldo kaitong sa mga pribado na nasa minimum wage. Day naman Sir Pio makabuhay kundi makakagada na ngaya ini dahil sa halangkaw na pamresyuhan kan man iba-ibang mga produkto. On the contrary naman Sir Pio sa Ladocan itong sa mga management asin sa employers, ang ipigbusol din ng kantidad may 20 pesos, 35 pesos, 50 pesos, asin may nagkapera duman Sir Pio na nagasumitir ni na possession paper na nagahagad na day naman nga ngaya magkaigwanin aumento sa sweldo dahilan ngaya taon 2025 igwa ngaya na naging paghiro sa sweldo asin pag-aumento.
Kaibahan kay Sir Pio, si Albay Chamber of Commerce and Industry President Sir John Glenn Lee, asin si SLTCFI President Ma'am Rosemary Quinto-Ray, na nag-sumitir nin magkasablag na position paper kung sa hinagadinda, na dahin na muna magkaigwanin paghiro sa sweldo, dahil ta nagkaigwa pa sa nga ni na dugang na sweldo ka nakalihis na taon, mantang sa lado ni Ma'am Ray, sinabi kay ini na sa iyang eskwelahan, igwa sa Sir Pio ni 900 na mga empleyado as in dai man kakayanon kung dudugangan man tulos-tulos ang sweldo na ini dahilan ta nagkaigwa pa sa nangaya o dai man sila nag-implementar in aumento sa presyo kan sa indang tuition. Gustong sabihon, kung gustong mabuhay kan mga empleyados, gusto man na mabuhay kan mga employers. Opo, Sir Pio. Oho, yan. Sabi nga ni Sir Pio Duman, kung dipisil ngaya para sa mga empleyado ngayang mabuhay, dipisil man ngaya sa muya ngayang mga employers, taan pag ninegosyo ngaya, mahaluno na ngaya digdi sa Pilipinas. Correct. So what was the ruling kan board? Ang ruling ni Sir Pio, after nga ni kaniso ina na bagang na ipaluwas, March 3, ma-convene iniong RTWPB tanganing pag-adalan, imagine Sir Pio, kung itong suligi sa probinsya kan Albay, 20 sa good 120 pesos lang. Sa ibang probinsya da Sir Pio, nag-aabot nin 600 pesos ang kahagadan ka nagkapirang mga nasa labor sector. Matindi ano. Sige. Opo. And yun nga niyan Sir Pio, and kanahaputa kung after ka itong March 3 na ito, kung rin madidetermine na rin kung peraman magiging aumento sa sweldo, sabi ni Regional Director Dedeng Katinaw Candole na iyo man nagsiserving chairman kan RTWPB, isusumitir lang niya Sir Pio duman sa after ka itong March 3, pwede nang maipaluwas itong kantidad kan posibleng aumento. Isusumitir ini duman Sir Pio sa indang National Commission, and then day naman ni Sir Pio so i-scrutinize pa, ko-questionin sa mga bagay-bagay. Hihilingon na lang po Sir Pio itong kung nakasunod man sa ipinagtalaan na requirements dahil lanta ang sa indang panghalangkaw na opisina duman day naman say sa saring kaining kahagadan dahil lanta series of consultation as in public hearing naman ang nangyari digdi nga sa Bicol Region. Gustong sabihon di kung ano-an mapagkasunduan na iluluwas diyan sa Marso 3. Apo. Papaisiw na sana opisina ni Duman sa Manila. So, RTWPB Manila na iyon sa muyang desisyon daining poder na itong mag-question, daining poder na mag-bundify ta iyon so na pagkahurunan din sa baba iyon ang i-implementar. Yes po Sir Pio. Kumbaga ito iilingon na lang ninda na sa mga requirements dapat na nakapag-comply and na-meet man itong pinagtalaan nindang guideline tanganing ma-implementar man po tabi ni Sir Pio. Dangugon ta tabi Sir Pio ang kabtangkan pakikipaghurunta sa RTWPB chairman as in Regional Director Candole Bicol. Kasi magkakaroon ng titignan ng National Wages and Productivity Commission yung technicalities lang naman eh. They will not look into the essence. They will just look into the form. So mostly wala namang for purposes lang of ensuring na yung technical requirement will be met. Wala namang input ang central office doon sa meat talaga ng discussion. Yes. So yan po Sir Pio. And considering pati Sir Pio base duman sa ipinagtalaan man na ipinaglatag man na data kali sa summary of current regional daily minimum wage rate. Imagine Sir Pio, sa gabos na rehiyon digdi sa Pilipinas, ikaduwa ang Bicol Region sa pinakahababa na sweldo para sa minimum wage rate. Ang sinundan kay ni Sir Pio, sabi nga iduman ka nagpresentar, maringan nga igwanin barm, kundi nga kita ngayaan may kulelat. Nako, sige. So yan po Sir Pio, and halat-halaton talang an Marso 3 tanganing maaraman taman nakita sa lado ka na pribadong sektor kung piraman mananggad ang magiging aumento sa sweldo para sa mga minimum wage earners sa private sector. Roger to the topic. Pero ito speak hagad 20 hanggang 120 yung range sa probinsya kan Albay po. Sa probinsya kan Albay. So in between dyan magkakaigwaning parang win-win solution. Dyan na sana magapili ning range yung RTWPB. Opo, pero sa Bicol Region Sir Pio paghurunan ninda poon 20 pesos sa good 600 pesos. Sa bilog na Bicol Region yes po Sir Pio. Okay, kopya.
Yan po, Sir Pio, ang mga dugang pa pong informasyon hali sa luwas with Kuya Boy, Angel Mostaza, DCGB News. Salamat, Angel, sa follow-up hali dyan sa RTWPB Dole. Anong advice mo, tabi, Chief Tekramir? Naka-standby si Chief Jimmy. And ayan na, maalas 10 na kita. Ano ang pinaka-wise decision dyan coming from Tech Department? Tanganing data ma-compromise. Ipasok natin si Chief Jimmy hali dyan sa luwas. Compadre Chief Jimmy, good morning. So, pwede piginbitaran kasudma sa regular na sesyon kan Sangguniang Bayan Libon si Chief of Police, Police Major Roberto Flores para direktang hapoton ini kung isi ang mga issues in concern na isi kan Sangguniang Bayan arog ehemplo ang eksistidong waiting talpakan online sabong Waiting, salpakan online sabong. tupada sa mga barangay, Tupada, gabos na. proliferasyon ng droga. Primerong hapot, kan Sangguniang Bayan sa pamamayo ni Vice Mayor Atty. Janero Saclag, mapadapit sa waiting. Hapot, may informasyon na yakamo na igwadigdinin na sugal na waiting sa Libon. Yan. Dahil may man ngaya isi pa. Dahil pa isi. Pero dahil ngaya kami ka nagtutulirar. Aho, yan. Suminimbag ang sarong konsyal. Oh. Ako ngaya nagtaya. Digdi ngaya mismo sa sentro sa poblasyon, igwa, in koleksyon. Garosin na po yung kaito sa Chief. Saro naman na konsyal, nagbatin. Oh. Ako ngaya hali sa bulod. Oho. Nagtaya man ngaya ako. Di garo na mula namuti sukwan so Chief of Police. O ba tayo nakatindog sa kataning ni sa pudyom ni Oho. Vice Mayor Janero Saclag? Oho. Mo niyan, ano nga masabi mo nga ni COP? Oh, ano simbag? I'm with you ngaya against the illegal operation. Pero ngaya, makandak ngaya kami ki-investigation and mga illegal gambling operation. Ano na, Chief? Mo yan na nga ni. So, ini ngaya, may natatanugan naman ngaya kami COP. Oho. Ini ngaya, prangkahan na yan eh. Yan. May karam ngayang talpakan ka mo? Yan. Aha. Arami nga, pundo na. Oh. An arami man nga Sangguniang Bayan, dito pa. Someone must be telling the truth. Oni naman ngaya si OP. Aha. Kadakul ngaya nag-apply digdi, kitupada. Oho. Kami ngaya nagsusunod sa mga provision. 3 days na nagayo dyan pig-aprobaran. Pero ngayon, iguanin ng mga eksistidong tupada digdi sa Libon. Gulpi so Chief of Police. Ano ngayon, isi ngayon daw? Oho. I'm with you ngayon against Libon. Ano ba yan, Chief? Saro naman ako siya. Ako ngayon, iuragan ngayon. Kan saro ngayon, madidiskuido ngayon so kapamilya ko ngayon. Marirape? Malulupigan? Iuragan ngayon ako. Matindi. Ano ngayon, aram ngayon dumano sa, dahil ko nabanggiton mga lugar. Oh. Ikaw ngayong drug proliferation. Oh. Anong simbag naman kan, Chief? Actually ngayon, may mga pigigibo man nga kami actually ngayon, ikaw ngayon kaming pigluluto na mga operasyon. O, dis. Oy. Si Upe. General Erosito, ano sa apelyido ni General Erosito? Miranda. Oh, yung Chief of Police mo sa Libon. Di ba, General, may sinabi ka na intensified ang operasyon kontra weteng? Bako na-interview ito baga, Chief Jimmy? Baga? Oh, pero anong sabi no, Chief? I'm with you. Okay, second man ito pa de. Bako man. Ayan na, sungugon sa summary na ni Vice Mayor Atty. Janero Saclag sa iniatang la mga trabaho, issues in concern. And ang sabi man, kan Sangguniang Bayan, tawan ngayon nindo kami provide us ngayon di copy furnace report sa mga report nga pinagpapaabot nindo sa Albay PPO with regards sa mga trabaho
na mga issues and concern na pigirestoryanta ngayon ngunyan digdi sa Sangguniang Bayan. Iyo nag-promise ang sa Chief of Police. Sige, aber. Tabi pare. Yeah. First, the alleged report of wedding, which is now being allegedly conducted within the Senate Poblacion. Second, the issues on raised by Councilor Ticoco, Tupada, and then the other one raised by Councilor Ticoco is the Talpak, and then very recently the drugs. So hopefully all of this could be addressed. Although these are also priorities of the police stations, but what we request is we be updated also of the accomplishment. We know you are submitting accomplishment reports to the higher authorities, to your higher the provincial police office. Maybe you could furnish us with the not very confidential report, but those that could be available to the public for information dissemination. Yes, sir. We will take note on that, sir. Yung lahat na napag-usapan, sir. And then, yes, sir, I will make sure na makasend po kami sa inyo, sir, ng updates, sir, report regarding po sa activities and accomplishment po ng PNP Libo. So, thank you. Ayun na pare. I'm with you. I'm with you in paradise. Ano kaya chip dyan sabi mong nangwin? Nagtaya ko! Nagtaya o duwa? Duwang konsyal? Sus Marius. O nga sa sintro, ang chief and headquarter kan police, munisipyo, sa sintro. Oho. Antarayan sa sintro. Oh, it is a serious matter, compadring Jimmy. Bako sa karaw, ano? Nasa sacred halls na kan Sangguniang Bayan kan Libon. Pinahimutikan kan mga members na pinagpatunay na may huweteng. General Mirando, pakicheck yung Libon. Tupada. Turutalpakan. Anong nangyari, General Mirando? Piga obligar so Chief of Police mag-render kang kuan accomplishment report. Information regarding sa mga aksyon nagigibuhon kan hipatura kan pulisya. Ay, sabi ba ni Chief, noted nga we will take note of that. Yeah. I'm with you. Ay, naga pa sige. Yan tabi pa yan masatoy ang mga pagtugay-gay kan mga istorya. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Balikan tayo mga noorin na report ni Chief Jimmy. Metras tanto nakautang na kita dyan sa newsroom kay Jen. Maboltaan programa pakaliskan mga ini. Ayun o, si Dan nalampayatot dati. Ang macho na ngayon. Cheers tayo dyan! Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap namin, suabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light. Gaan ang may kasama. Drink responsibly. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 8 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Siniguro ni Department of Information and Communications Technology o DICT Secretary Henry Aguda an sa iyang padagos na serbisyo masigarong pigpahadi na siya kan sa iyang misi sa ahensya. Ipigiras ni Aguda na nagkaigwan ng pag-ururoan sa iyang pamilya may kinaraman sa trabaho kaini na pigkukonektar sa fake news asin mga intriga. Sinabi niyang daiman siya nasa DICT asin maserbi sa DICT asin sa gobyerno dahil sa mga habo sa iya. Dagdag pa niya na maski ano pa ang gibuhon ninda, dai makukuha ang 100% kaini. Yaon siya sa DICT dahil may mga pag-iriba siya sa ahensya na nagiserbisyo. Tinawanin doon ni Aguda na dai siya nakasentro sa mga dai naguuyon sa iya o sa ahensya kundi sa iyang trabaho asin mga Pilipinong kaipuhan na pagserbihan. Yan ang barata hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga.
Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Tandway Light, gaan ng may kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tuhod,
Siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ubo at hika hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Nag-aabante na po ang performance as in trabaho kan sa tuyang mga pinagpiling legisladores. Duman, pinagtatawan tayo ni from time to time because the public, we has the right to know kung ano na ang mga pinagigibo po kan sa tuyang mga devotados, representantes, servientes kan gobyerno. Sa 3rd District tabi si Congressman Adrian Salceda igwa na po siya ni 14 approve and transmitted sa Senate na mga propwestong lay. But sabihon, aprobado po kang kunyan kan naipasar na po sa Kongreso, sumitido na duman sa Senado. Sa 14 approve and transmitted na yan sa Senate na bills, legislative bills, 13 kayan, siya ang principal na author. Yan, 13 kayan, siya ang principal na author, si Congressman Adrian Salceda. And he has the 3rd highest number kam proposed measures sa 20th Congress. Remember ba kan pag puun pa sa nakan Kongreso, opening bago pa mag-SONA, gulpi na ining ipinagpasar na sumitido na mga proposed legislative measures duman sa Congress, and gabos na yan tabi, naghiriro na. In fact, 14 na ang naaprobaran duman sa Congress, transmitted na tabi sa Senado. Tan mga laybaga, paghali sa Congress, ipapasiring na sa Upper House. Duman naman yan i-deliberate. 14 na yan tabi. 13 sa 14 iyan, principal author si Congressman Adrian Salceda. And dua unapprove on 3rd reading sa Congress na siya paan na principal author man. Tabi dua na naman ang naaprobaran sa 3rd reading, siya ang principal author. Saro ang naaprobaran kan komite, saro ang na-refer sa technical working group, and saro ang pendiente dahilan sa pending with rules. Tabi, yan. And then siyam na constituted or consolidated na mga bills and principal author man, 279 pending with committees. Dakul po ni tabi. So that's now the works. Yan na po ang kumbaga gumigiling na makinarya kan 3rd District of Albayman duman sa Congress insofar as itong atugar kan kumbaga atrugar sabi kan mga maedad na pag-atrugar pag-atubang pag-perform kan mga representantes digdit sa probinsya ning Albay, lalong-lalo na diyan sa 3rd distrito kan Albay. Si Congressman Adrian Salceda saro diyan sa mga ipigabubusol niya itong pagtangkas na kan kunyan. May report ba kita kasubago? So may relasyon duman sa report ni Angel
na sibot-sibot ngunyan. So regional tripartite wages and productivity board sa pagdeterminar kung gura no so itatao sa tuya na naman na aldawan na increase sa sweldo sa pribadong empleyo. Ang setup tabagang ngunyan kan gobyerno, iba ang rate duman sa Manila kan mga employee sa pribadong sektor, iba ang rate digdi sa mga lugares outside of Metro Manila. Iba ang aldawan na sweldong ipigtutugot kaiyan kan Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Ito ang gustong halion ni Congressman Adrian Salceda saro sa mga bill na ipinagbusulan dyan, isupagtangkas na kaya na regional wage rate na yan. Parareho na kumbaga. Pararehong trabaho, pararehong sakripisyo, pararehong nagmamarhal ang bakalon. Why then iba ang pasweldo sa mga lugares outside of Metro Manila kumpara sa Manila na ang cost of living mas mahal nga ni digdi sa satuya taang tigtransportar bagang sarong lata ning sardinas hababa ang presyo sa Manila kumpara sa presyo kan sarong lata ning sardinas digdi sa satuya sa mga lugares outside of Manila. Tas so transportasyon baga ipipatong pa yan kan nagtransportar kan mapabakal kan sardinas digdi sa mga tindahan. Ipipatong duman sa konsumidor. O ang presyo kan sardinas sa digdi gura no ikumpara mo sa sardinas duman sa Manila. Then why then hababa ang satuyang rate digdi? Iyan ang gustong sabihon ni Congressman Adrian Salceda. Parareho na yan. Saro yan sa mga major na mga lakdang na pinagbubusol na igwa po nin high economic impact na papakinabangan po bako sa nakang tercer distrito but entire province and entire nation as a whole tabi yan. Digdi naman sa kay kuan sa second district tabi si Congressman Caloy Loria nag-aabante naman suduwang major niyang house bills. Gustong sabihin nag-aabante pinagtutukar na sa komite anhururon saro dyan itong Anti-Foreign Intervention Act na pigdideliberar na tabi sa Komite kan Defensa Nacional sa Kongreso. Pinaghururo na dyan ang pasar na yan kan lay na pinag-sponsor ni Congressman Caloy Andes Loria kan 2nd District. Yaon na po yan tabi sa Committee on National Defense. So anti-foreign interference at tagulpin na bagangon yan, timely ini, mainit na issue, ining pagpapara patakot kan China sa soberanya asin sa territorial jurisdiction kan Pilipinas. Sagkod baga sa may mga nagkakadarakop na ngani na ito latest duman so sarong nagsagin-sagin na estudyante sa pagkapiloto. Ito palan jet fighter pilot na sa China. O, diyan baga sa may Sambales yata ito, nadakop ito, Chinese o kaya Taiwanese national ba yun, pero jet fighter pilot palang kan China. O, nagsagin-sagin na estudyante ni piloto, naglayog-layog digdi, sa Pilipinas may nagkakura na itong mga vital informations, hali sa mga gusto nindang ispiyahan na lugar sa Pilipinas, nadakop baga ito. Tapos ining manungod sa mga internet hacking. Iyan ang saro sa mga nagkakapera sa mga laman duman sa anti-foreign interference law na ipigpapasar ni Congressman Caloy Andes Loria. Mas mapakusog ang depensa kan Pilipinas kontra sa anuman na outside threats sa satuyang integridad kan soberanya asin kan satuyang teritoryo. Ikadua, sa Classroom Acceleration Act, timely man inita o yan nga ni ibaga kaso nakaging aldauman duman sa Manila nagperermahan na po nin pagkakasinurunduan yung LGUs, mga city government digdi sa Bicol o kaya digdi sa Albay o sa iba pang lugares, DepEd, buda yung national government na ibababa na tabi sa mga LGUs, kapabling LGUs na magsindanaan, magmanihar, magpakonstruhir kan mga classrooms. Grabe po ang backlogs pa kang classrooms. Ngunyan, igwaning mas broader pa na lakdang na ipinag-introducer kan si Congressman Caloy Andes Loria, saro ng lay na ma-devise ning sistema once and for all na iyong susunod doon sa pagpakaskas po
kan pag konstruhir nin mga classrooms asin pag hirahay nin mga classrooms kada bes na may mga classrooms na iagihan pigdidistroso nin kalamidad. Yaon na po yan man sa Committee on Education. Buda infrastructure. Pinagtutukar na po naman sa Kongreso. Yaon na pinagpapartisiparan na actively bilang principal author ni Congressman Kaloy Andes Loria. So yan po tabi, at least we are being abreast kan mga mayor na mga trabaho naan kan sa tuyang mga kongresistas na igo po ning impact sa satuya as a community tabi and individually digdi sa satuya iyan na trabaho ni Congressman Kaloy Loria, very timely yung sa Anti-Foreign Interference Act, and very timely naman ining so manungod sa mga classrooms construction na ayan tabi and duman naman sa 3rd District, so trabaho man ni Congressman Adrian Salceda na nagkaiparasar na tabi sa lower house o kaya sa Congress, then sumitido na po duman sa Senate. Yan, sabi nga ni Ibaga, it's not more on the quantity, dapat quality and quantity sabay iyan tabi Yan. So pag nainot ka dyan na makapagpasar nin mga dekalidad na mga leyes, mainot man niya na mapapakinabangan po kan sa tuyang komunidad. So yan po sa kay Congressman Kaloy Andes Loria, major bills na igwa po nin dakulaw na impact sa bilog na kinaaban, bilog na Pilipinas. And suduman man sa mga isinumitirman ni Congressman Adrian Salceda, pasado na nga ni sa Congress, sumitido na sa Senado. Sa pangarang kang bilog na puwersa, salamat po kan sa indong pag-antabay, asin mahal na Diyos ang magbantay dahil baghali. Tulos na masunod po ang samuyang News Director si Mardila. Ako man po si Pio Fernandez. Good morning and happy lunchtime. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Coronavirus ba ang hadlang sa